Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Imam Hamza. Aijja 19 tarík Februari 2025, buidbaror hóbor, RC News. Hóboror surki, AAA politiksot estemal gorér am sáda sida Arkanor musolman ókkolóre. Zalem terrorist AA zulum sói nofarí noiya báfe dec sáribar toiyari gorér Mongdu Busidongottú Arkanor musolman. ARSA ye dibou zalem Mog bagir zulumor zowab. Racia ar Yukrein war hótom goríbar boiçók Saudi Arabiyat. Hóboror tofsir. Ohónor woktót mazé Arkanot asé dé sáda sida manúic ókkolóre Arkan Armiye politiksot mazé estemal gorédde endilla hóbor zana giyé. Am sáda sida manúic ókkolóre siyasotot mazé estemal gorí nazayes faida tulér bóli Busidongottú perecani zahir gorí RC Newsot mazé hoiyé. Ohónor woktót zalem terrorist AA ye Arkanor 14wán cóororé kobza gorí hom cónkar manúic ókkolóre ettorfiya zulum gorí goríyene ohónor woktót zendilla mone hoó endilla musolmanor duara ham ókkol gorábar bóli perecani zahir gorí hoiyé. Busidongot mazé 17 taríkor din Fesi Bogolir manúic ókkolóre dhakiyene ekkán zagat mazé dola goijjé, ekkán zagat mazé dola goríyene taráre siyasotot mazé dohól dibolla bóli hoi boyan ókkol diya baiyé. Boyan ókkol íinoré loi ohónor woktót mazé Mog bagir catukari goré dé midiya ókkole dhoóñr dhoóñr hotá hoi hoi duniyar muúntu lekér. Narinzara Newsottú report uggúa nelaiyé dé íbat mazé leikké dé ki, Arkanot ziín niki musolman ókkol asé, ítara Arkan Armire kobul gorí loiyé. Arkan Armi baade oinno honóggua hátiyar dóijje dé dhái ókkolóre kobul nógoré, militari hókumotoré yó kobul nógoré. Militari hókumotor woktót mazé zedún zai zulum ókkol goijjíl, íinoré yad rakíyene Arkan Armiye cánti dedde íkka sai Arkan Armire bukot ózai loir bóli hoiyéne Narinzara midiyattú leikké. Fúañti fúañti aró leikké dé ki, militarir woktót mazé tijarotot tará honókkan faida tulí nofaittóu, ek zagattú arek zagat zai nofaittóu, wada goijjíl dé íinor hílaf taráre goittóu, héndilla Arkan Armiye wada goríbou dé íin hílaf nogoríbou, beggún sóhulot Arkan Armiye di zaibou. Arkan Armiye edún sóhulot dedde íinoré dekí húci húci taráre kobul gorí loiyó bóli hoiyéne fúañti fúañti Narinzara Arkan Armir catukarita goróiya midiyattú leikké dé hóbor zana giyé. Yián óiye dé goronor report. Ohónor woktót mazé zalem terrorist AA ye Mongdu Busidongot mazé hódor baára zulum ókkol goronor zoriya Arkanottú noiya báfe manúic ókkol dec eri dibolla toiyari gorór bóli Mongduttú perecani zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Zalem terrorist AA ye ohónor woktót Arkanor musolman ókkolóre bútore bútore e zulum ókkol gorér, ziín duniyare zahir goittóu sailé taráre thuçalit dóri asár marér, héndilla zulum ókkol gorédde etolla bóli nize zahir gorí nofaillé yó nizor dec eri dibolla manúic ókkol ocánti ór bóli Mongduttú perecani zahir gorí hoiyé. Zaga bozaga manúic ókkolóre mara dóra, dóri loizaiyéne larair sámne dhál banai estemal gorá, thiañ foicá gunári lowa, nizor faráre eri di félaibólla hókum diya, héndilla bout nanan torikar zulum ókkol gorédde asé. E zulum íinoré boddac gorí nofarí nizor dec eri dibolla bóli toiyari gorér bóli Mongduttú perecani zahir gorí hoiyé. Zaga bozaga Arkan Armi AA ye zulum ókkol goronor zoriya nizor dec óileyó, nizor decór ador muhábbot táileyó, kintu nizor decót mazé zulum sói nofaríyene nizor dec eri dibolla toiyari gorá forer bóli kempottú yó perecani zahir gorí Arkanor musolmanolla sinta goré dé murubbi ókkole hoiyé. Endilla musolsol zodi zulum ókkol zari raké dé óito gile Arkanor musolman ókkol nizor woton, nizor dec buli hoi namo nicán no rakíbo buli hoiyéne perecani zahir gorí hoiyé. Koumor ziín lidar buli hoi dabi gorédde asé, híine yó honókkan awaz no tulér. Arkan Armiye gorédde aró íinor uore himayet goré. Héndilla gorédde óile koumor lidar buli hoiyéne hondhíkka goríyéne koume izzot goríbo buli hoi perecani zahir gorí hoiyé dé zana giyé. Yián óiye dé kemor report. ARSA torfóttu zalem terrorist AA ye zedúggun zulum ókkol gorédde asé, zuab dibollá buli dhoóñr toiyari gorér buli ARSA r hotá hoiya membar ekzone hoiyé dé zana giyé. Ohónor woktót mazé sairgúa bái tará ittifak ittihad óiyene dhak diyé dé yíanor honókkan ham noóileyó, kintu ARSA ye musolsol koumor himayetot ham gorí zaibou, ham gorí aiyér, ham gorát tákibou buli hoi ARSA torfóttu hoiyé. Koumor himayetolla bout ARSA r báiyaindór zan ókkol diyé, zan di zaibou, zan dibou yó, hén hoi koumore hítab gorí hoiyé. Ohónor woktót mazé ARSA musolsol gorónot mazé mehénnot gorát asé, mehénnotor fol dibollá buli koumore hítab gorí Allar hañsé foóñti foóñti dua goríbolla yó hoiyé. Zalem terrorist AA ye zulum gorédde íinor zuab dibollá buli hámica toiyari gorát asé. Ek din dhoóñr gorí zuab dibou, ze zuabor mazé Mog bagir feçor filái lari félaibou. Hodúggun tará Mog bagiré jahannamot fathái dibou, dec hoóñtte azad gorí faribou yían zeéñtte zulumor mukabela ó, éeñtte koume buzí faribóu buli hoiyéne fúañti fúañti hoiyé dé zana giyé. Yián óiye dé ARSA r report. Racia Yukrein waroré hótom goríbolla buli Saudi Arabiaye rehbari goríyene goto haliya 18 tarikot mazé Saudi Arabiat mazé boitók uggúa goijjé. Boitók íbat mazé Saudi Arabiaye rehbari goijjé dé zana giyé. Saudi Arabiaye rehbari gorí Racia adda Yukreinor waroré hótom goríbolla buli nomaindegi gorédde. Yukrein adda Raciar war aijja bout din óite soli aiyér. Yukreinor bout nuksan óiye, Raciaró nuksan óiye. Ze woktot President Joe Biden accíl, Joe Bidene Yukreinoré uskani diyéne war íba goráiye dé. War íbat mazé Yukreinor bout nuksan ókkol óiye. Joe Bidene uskani di war cúru gorí diyé. Joe Bidenor miyad céc óigiyóre Donald Trumpe ehón Yukreinor fúañti noder. Yukreinor fúañti nodi Donald Trumpe Raciar loi bondugiri goríyene Yukrein ehónor woktot mazé hátiyar ókkol zettót ar mali sohulot nofarer, tará nize baze boitókot mazé zai Yukrein edda Raciar war hótom gorá foribóu buli hoiyéne hotá hoiya zimmadar ekzone yó hoiyé dé asé. Boitók íbat mazé Saudi Arabiaye rehbari goijjé. Boitók íbar notija zeéñtte ó eéñtte fura duniyaiye dekíbou buli Reuters reportottú leikké dé zana giyé. Yián óiye dé Reuters newsor report. Aijjar hóbor óilde eddúr. Aijjar hóbororé onora saiyó dé yiánot mazé tehedilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.